السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في درس جديد في ال fiscalité de l'entreprise marocaine. Donc في la séance précédente شفنا les notions ديال droit fiscal، شفنا la définition de fiscalité والدور ديال ال fiscalité اللي عندنا في la fonction financière، économique، sociale ديالها. شفنا également techniques fiscales، وهي اللي كتهمنا بزاف، لان ال techniques fiscales اللي شفنا في la première séance هي اللي غادي نطبقو في ال fiscalité في هاد la séance فاش غنخدمو على la TVA sur la valeur ajoutée. نشوفوا شنو هو، شوفوا التعريف ديال la valeur ajoutée. Donc TVA، c'est un impôt indirect qui frappe l'ensemble des transactions commerciales réalisées sur le territoire national. نشرحوا هاد les deux lignes. ملي تنقولوا un impôt indirect، هنا كنرجعوا لل classification administrative اللي شفنا في la première séance، يعني التقسيم الاداري اللي كيقسم les impôts من direct و indirect. ملي تنقولوا direct، c'est-à-dire ما كاينش واحد العلاقه ما بين le redevable، c'est-à-dire le personne qui doit payer l'impôt، و le percepteur. Le percepteur هنا هو le trésor public. كل واحد كيمشي donc le redevable كيمشي كيخلص directement les impôts، هنا في le cas ديال l'IR ولا l'IS. بالنسبه لل TVA تعتبرت un impôt indirect. علاش؟ حيت كاين واحد l'intermédiaire هو اللي تيجمع la TVA، وغادي نشوفو شكون اللي تيجمع la TVA. Donc هاد l'impôt قلنا qui frappe l'ensemble des transactions commerciales réalisées sur le territoire national. اذا هاد l'impôt كتعلق بجميع جميع les opérations commerciales اللي كداروا في الداخل ديال الدوله. هاد القانون تطبق في 1986. Donc ce sont les entreprises qui payent la TVA à l'État. Donc شكون اللي normalement؟ الشركات هما اللي تيخلصوا TVA للدوله. لاحظوا معايا هنا كتبنا cependant، pourtant، يعني la concession: le consommateur final est le redevable réel de cette taxe en dernier ressort. يعني واخا l'entreprise كتخلص، وانا في الحقيقه راه le consommateur final هو le redevable réel، c'est-à-dire هو اللي تيخلص. يعني انا ملي كنشري واحد le produit تنخلص عليه 20%. L'entreprise, donc, il a le droit de récupérer la TVA qui a grevé ses achats, alors que moi, j'en ai pas le droit باش نريكوبيري TVA، لانني كنعتبر le point chute، صافي سقطت عليا TVA، بالتالي غنخلصها. Donc en effet, les entreprises jouent le rôle de l'intermédiaire entre le consommateur et le percepteur. Donc هنايا les entreprises كتلعب الدور ديال l'intermédiaire، ديال الوسيط ما بين le consommateur et le percepteur. لهذا سميناه ب un impôt indirect. Alors que بالنسبه l'IS و l'IR، من هنايا غادي نقولوا est un impôt direct. وانما اش كيستهدف غادي نشوفوه في الحصص المقبله. شفنا في ال techniques fiscales le champ d'application. Le champ d'application كيتعلق ب le personne imposable ولا le personne assujettie. ملي تنقولوا une entreprise assujettie، c'est-à-dire l'entreprise qui doit facturer la TVA mensuellement ولا trimestriellement، يعني كل شهر ولا كل 3 شهور. Les entreprises non assujetties، يعني ما كتريكيبيريش TVA وما كديكلاريش la TVA. هادو شفناهم في ال comptabilité. في le champ d'application، الهدف هو نحدد l'opération واش هي داخله في le champ d'application تاع ال TVA، يعني كتطبق على TVA. وملي تنقول l'opération، يعني l'opération de vente ولا d'achat، او لا هي خارج النطاق تاع TVA. من بعد غنمشيو la règle d'assiette. La règle d'assiette، l'assiette شنو هي؟ L'assiette هي le montant اللي غادي نطبق عليه واحد le taux d'impôt ou bien واحد le barème d'impôt، يعني المقدار ولا la matière ولا ال bénéfice ولا ال chiffre d'affaires اللي غنخلص عليه les impôts. هذا هو اللي كيتسمى l'assiette. عندنا liquidation et recouvrement. Liquidation هي غادي نحسب انا la TVA اللي غنخلص للدوله، نحسب la TVA due، وال recouvrement غنخلص. هاد la notion مازال ما شفناه، شفناه حنا في les amortissements. Régularisation de la TVA، تنقول régularisation كناخذ واحد l'immobilisation par exemple، مثلا matériel informatique مثلا، غادي يجلس normalement عندي في l'entreprise مده ديال 7 سنوات normalement، mais انا دوزت استعملته مده عامين، لانه في التطور مثلا التكنولوجي داك ال matériel ما بقاش خدام لي، انايا بدلته، دوز عندي غير عامين. النهار الاول انا j'ai récupéré 20% TVA، يعني j'ai récupéré 100% ديال TVA. اش بقى هنايا؟ هنا الدوله كتقول لك الا دوز عندك matériel 5 سنين ما كتريكوبيريش الدوله TVA. Pourtant دوز قل من 5 سنين كتريكوبيري دوك السنوات اللي مازال ما تستعملش فيها ال produit. يعني حنا استعملنا عامين، باقينا 3 سنين. هذا اش غنديرو؟ نهزو ال montant ديال TVA اللي حسبناه في الاول، غنقسمو على 5. غناخدو les deux، ناخدو جوج، نضربو حنايا، نضربو في ثلاثة ونقسمو على خمسة ولا تاخذ الدولة. Donc هذا غادي نشوفو بالتفصيل ملي غنوصلو ليه. Donc هذا الدرس كاملو كي علاش بغيناه كاملو؟ بنخدمو على هاد les règles كامله باش نتوصلو لهاد la formule، يعني TVA due égale TVA facturée. TVA facturée يعني TVA collectée اللي جمعنا، جمعات l'entreprise في les opérations de vente، ناقص TVA récupérable sur immobilisations، ناقص نقسمنا TVA récupérable sur charges. Normalement شفنا في ال comptabilité كندير ديما décalage de un mois، mais في ال fiscalité ديال القانون الضريبي ديال 2015 دابا ماشي مشكل الا ما خدمتيش ب سميتو بداك ال décalage ديال le mois، pardon. Donc في الدرس كاملو علاش حنا بغينا ندرسو؟ نحددو هاد le champ d'application، la règle d'assiette، باش في الاخير نحصلو على هاد la formule ديال TVA due égale TVA facturée moins récupérable sur immobilisation moins TVA récupérable sur les charges. Donc غادي نبداو ب le champ d'application. Le champ d'application, donc les activités qui entrent dans le champ d'application de la TVA sont les activités à caractère industriel. يعني les opérations اللي كيدخلوا في نطاق مجال ديال TVA هما الأنشطة الصناعية، commerciale التجارية، artisanale يعني الصناعة التقليدية، ou relevant de l'exercice d'une profession libérale. ملي تنقولوا هنا une profession libérale، c'est-à-dire بحال ال médecin، بحال الخدمه ديال ال médecin، ملي كتمشي لل cabinet ديال ال médecin، dentiste، ال topographe، l'architecte، un ingénieur، donc اللي كيخدموا في المجال ديال الخدمات، les professions libérales، ولا ou bien ainsi qu'aux opérations d'importation، يعني les entreprises اللي كيديروا، كيستوردوا des produits تيبيعوهم هنايا، اذا كيدخلوا في المجال ديال la TVA. شوف معايا la ligne الاخيره: quelle que soit la nationalité et le statut juridique des personnes exerçant les dites activités. هنايا شنو يعني؟ TVA ما كتاخذش بعين الاعتبار الجنسيه، la nationalité et le statut juridique. Le statut juridique شنو هو؟ هو ملي كتكون société individuelle، société SARL ولا société anonyme ولا SNC. Donc le type ولا le statut juridique ماشي مهم بالنسبه لل TVA. نشوفوا انواع des opérations اللي كاينين، هما اربعه. عندنا les opérations obligatoirement imposables، les opérations imposables par option، les opérations exonérées و les opérations hors champ d'application. غادي نشرحوا كل وحده على حده. Donc ملي تنقولوا champ d'application، عندنا 4 types d'opérations، هكا باش غادي تحفظوهم. نبداو ب les opérations obligatoirement imposables. هاد les opérations كلهم داخلين في la TVA، يعني اي opération درتيها في l'achat ولا vente، الا كنت في la vente كنفاكتوري la TVA directement. علاش؟ لانها داخله في النطاق تاع TVA. En principe, les opérations obligatoirement imposables à la TVA sont toutes les opérations commerciales، يعني مجموع كلشي تقريبا، جميع العمليات التجاريه ولا prestations de services. شنو هما ال prestations de services؟ هما الخدمات، مجال الخدمات، الناس اللي خدامين في الخدمات، بحال l'hébergement، les hôtels، بحال كما قلنا les professions libérales، يعني كلشي كيفاكتوري la TVA. Donc عندهم des exemples لهاد les opérations اللي داخل، اللي هما obligatoirement imposables: les ventes et livraisons effectuées par exemple les entreprises commerciales ou les entreprises industrielles ولا les importateurs، يعني les ventes ولا livraisons، فاش كيبيع ولا كيصيفط السلعه، اذا في هذه العمليه خصو يخلص، او les commerçants ولا les grossistes dont le chiffre d'affaires العام اللي فات فايت ولا égal 2 المليون درهم. Les prestations de services également. حيت قلنا les opérations de prestation de services بحال les travaux immobiliers، les opérations de banque، les commissions de change، les agences ديال l'assurance، كاع les opérations داخلين في les prestations de services وغادي نفاكتورو عليهم la TVA. نمشيو لل deuxième type d'opération، هما كيتسموا opérations imposables par option. Normalement, certaines personnes كيخدم في واحد المجال exerce certaines activités qui sont exonérées، يعني هاد les activités اللي كيدير هو هي راه normalement معفيه من الضرائب. علاش؟ اما بموجب مقتضى ديال القانون او l'opération اللي كيدير هي خارج النطاق ديال la TVA. وهو par option، ملي تنقولوا imposable par option، هو اللي كيدير واحد la demande باش ان هاد l'opération تدخل في la TVA، هو يبدا يفاكتوري la TVA. وهاد l'imposition par option est ouverte à certaines personnes qui sont en principe exonérées à la TVA كما قلت، à savoir هاد هما اللي عندهم الحق يديروا، ياخذوا l'opération imposable par option، هما les commerçants et les prestataires de services qui exportent directement les produits. يعني الناس اللي كيصيفطوا المنتوجات ديالهم ولا الخدمات للخارج. راه ملي تنقولوا تصدير الخدمات، راه ممكن انا par exemple les entreprises اللي كيديروا les créations site web ولا اللي كيديروا les études، يكون هنايا في المغرب وكيصيفط الخدمات للخارج، يعني هو تيصوب الخدمات ولكن في المغرب، ولكن الخدمه راه تيبيعها في خارج المغرب. Les petits fabricants qui réalisent un chiffre d'affaires annuel ne dépasse pas 180 000، يعني 18 مليون. هاد الناس هادو normalement راه معفيين من الناس من la TVA، يعني ممكن يبيع ب l'hors taxe، mais هو عنده هاد l'imposable par option، ممكن يدير la demande وتعطاه، يبقى يفاكتوري la TVA. Troisième type هما les opérations exonérées. هاد les opérations normalement داخلين في le champ d'application تاع TVA mais sont exonérées par le législateur، يعني هما معفيين من طرف المشرع، le législateur، pour diverses raisons. On distingue، عندنا جوج ديال الانواع في les opérations exonérées. عندنا les opérations exonérées sans droit de déduction, c'est-à-dire انا غادي نبيع ب l'hors taxe mais j'en ai pas le droit de récupérer la TVA qui a grevé mes achats، يعني انا les achats اللي درت ما عنديش الحق باقي نريكوبيري la TVA. Alors que exonération avec droit de déduction هما انه كان انا غادي نبيع ب l'hors taxe mais j'ai le droit de récupérer la TVA qui a grevé mes achats، يعني انا ريكوبيري. هذا الفرق ما بيناتهم، بجوجهم كيبيعوا ب l'hors taxe. Alors que بالنسبه le type A, il n'a pas le droit de récupérer la TVA, alors que le type B, il a le droit de récupérer la TVA. بالنسبه les produits, les exemples, on a produits de première nécessité بحال le pain, le couscous, le lait, les farines, les journaux, les publications, les films، هادو ممكن يتباعوا ب l'hors taxe، ولكن في les achats اللي كيديروا هما، بالنسبه les achats اللي كدير l'entreprise، لا، normalement خص يخلص، ما كيريكوبيريش la TVA. عندنا هنا بالنسبه لل type B, exonération avec droit de déduction, les opérations d'exportation de biens et services ولا opérations assimilées، يعني العمليات الشبيهه لهذه العمليات. Les produits placés sous le régime suspensif. اشنو هو le régime suspensif؟ هو واحد le système réservé، يعني خاص بالشركات المصدره للمنتوجات او للخدمات للخارج، اللي ممكن تعطيها l'autorisation باش انها تبقى تشري hors taxe، ماشي كتبيع ب l'hors taxe، mais ان هاد المره تولي كتقدا كتاخذ les produits ب l'hors taxe. هذا هو اللي كيتسمى le régime suspensif. عندنا les biens d'équipement destinés à l'enseignement privé ou à la formation. هذا راه كيتعطى، كيتباع ب l'hors taxe. علاش؟ باش نحاولوا ننظموا كما قلنا في la fonction sociale ولا la fonction économique تاع la fiscalité، ونحاولوا نطوروا واحد القطاع، نحاولوا نشجعوه، لان l'enseignement راه هو كلشي في البلاد. عندنا les engrais et certains matériels à usage agricole، حتى هما راه exonérés وخارجين، هما غالبا كيكونوا خارج النطاق ديال la TVA. عندنا les opérations hors champ d'application، اللي هما خارج سميتو خارج النطاق ديال la TVA. Ce sont des opérations qui ne sont pas, en raison de leur nature, couvertes par la TVA. هما ما داخلينش في la TVA، ما كتطبقش عليهم. Il s'agit des opérations à caractère civil، عندهم واحد الشكل civil. Les opérations appartenant au secteur de l'enseignement، او العمليات اللي كتنتمي للمجال ديال التعليم، كما قلنا، كما شفنا بحال في les ventes ديال ال matériel تاع التعليم، خاص بالتعليم، ولا المجال ديال الفلاحه. نشوفوا واحد الحاله، ملي تنقول la location nue des biens immeubles par exemple، انا غادي نكري واحد l'appartement ولا واحد terrain خاوي، هذه كتسمى une opération à caractère civil, c'est hors champ d'application، يعني ما غاديش نفاكتوري على la TVA. Pourtant ملي كناخذ واحد l'appartement، كنحاول نقادها وتنفرشها، هذا كتسمى la location meublée ولا location، ولا كنكري واحد le fonds de commerce، هذا c'est une opération à caractère commercial. علاش؟ انا بحال ندير الخدمات ديال l'hébergement، بحال شكل الخدمات تاع l'hôtel مثلا. هنا كتولي عندها واحد le caractère commercial, par conséquent imposable à la TVA. بالنسبه لل fonds de commerce، اللي ما تعرفش شنو هو fonds de commerce، غير بعجاله، fonds de commerce ناخذ مثلا par exemple عندي واحد المحل، فاش النهار الاول فاش الله بديت في هذا المحل، خدمت به، quelle que soit l'activité اللي فيه، كان عنده zéro client. دوزنا واحد 2 ans par exemple، ولا عندنا les clients بزاف. Donc هادوك les clients وداك le nom ديال l'entreprise هو اللي كتعتبر fonds de commerce، لانه الناس كيجيو لذاك المحل على ديك l'activité اللي كاينه في المحل، ماشي على المحل. هذا هو اللي كيتسمى le fonds de commerce. وبالتالي الا كرتي هذا المحل، الا كرتي le fonds de commerce، راه هو عندك c'est une opération à caractère commercial. Donc هادو هما les champs d'application اللي خدمنا عليهم. عندنا opération obligatoirement imposable, opération par option, imposable par option، يعني هي اصلا معفيه واني كتاخذ ب l'autorisation. عندنا les opérations exonérées اللي كنقسموا لجوج: exonérées avec droit de déduction et sans droit de déduction. وعندنا les opérations hors champ d'application. Pardon. دابا غنمشيو نشوفو règle d'assiette. كما قلت في الاول، règle d'assiette هو نحددو le montant ولا la matière ولا ال chiffre d'affaires ولا ال bénéfice اللي انا غادي نطبق عليه le taux او لا واحد ال barème ديال les impôts. Donc le calcul de la TVA nécessite la prise en considération des paramètres suivants. من قبل خصني نحدد هاد les paramètres. اولا، la base d'imposition et le fait générateur. هادو راه simple. La base d'imposition يعني le montant اللي غنخلص عليه. و le fait générateur، باش ما عمرك تنساه، le fait générateur يعني فاش كندير انا واحد العمليه، النهار فاش كندير هاد العمليه التجاريه، تما فاش كيولي le trésor، داك le percepteur ديال ال trésor كيولي عنده الحق يطلب la TVA ديالو. اذا هو كيتسمى بحال الحدث qui donne naissance à la TVA ولا à une dette fiscale. تشوفوا la base d'imposition, pardon. وعندنا deuxième، غنحددوا les taux و les déductions. بالنسبه les taux يعني le taux اللي غنطبق في la TVA، و les déductions يعني داكشي اللي غادي نحيد انا من la TVA اللي déjà que j'ai déjà facturée. مثلا عندنا واحد la TVA facturée mais درت des achats، وفي هاد les achats راه كاينه واحد la TVA qui a grevé mes achats داخله في les achats ديالي. انا اش ندير؟ غنهز TVA facturée وغنحيد منها TVA récupérable باش نشوفوا واش تعطى للدوله ولا انا كنتسالهم. Donc هذا هو الهدف ديال هاد la partie. نشوفوا la base d'imposition. Donc par définition, la base d'imposition, c'est la valeur nette du bien ou service fourni après déduction de toute réduction à caractère commercial. يعني la valeur nette كنحيدو منها les réductions commerciales. Les réductions commerciales هما les 3 R. ال rabais يعني واحد la réduction اللي كتعطى في le cas فاش كيكون واحد le défaut او لا فاش كتكون واحد داك la commande اللي جات هي n'est pas conforme مع le bon de commande اللي كنا حنا صيفطنا، اللي صيفطنا l'entreprise. في la remise هو واحد la remise كتعطى، واحد la réduction كتعطى في le cas ديال فاش كياخذ عندي le client واحد la quantité كثيره، او لا فاش le client ديما كيتقدى عندي انا كنحاول نعطي des remises باش بحال قلت لكم باش سميتو يولي fidèle المحل ديالي. ال ristourne هو une réduction كنعطيوها في كنشوفوا le chiffre d'affaires اللي درنا مع le client مثلا في واحد la période، مثلا في ديال 6 mois درنا معاه واحد ال chiffre d'affaires كبير، كنعطي des réductions. هنا كتعطي على sous forme facture d'avoir. بالنسبه لل réduction financière، هنا certaines entreprises accordent ce genre de type de réduction. علاش؟ Pour encourager leurs clients à payer avant l'échéance. نفترضوا مثلا انك بعت لي واحد le produit مثلا 1,000,000 درهم، غادي يخلصك في 3 mois، mais هو دوز تقريبا 15 jours، دوز par exemple 15 jours ويتصل بيك قال لك اودي راه ممكن نخلصك mais تعطيني واحد la réduction ديال 1% par exemple، لان كنت normalement غادي تسنى 3 mois واني هو غادي يخلصك في 15 jours، donc انت راه ربحتي 2 mois et demi، اللي كتسمى réduction financière. ملي كنحيدو هاد les réductions à caractère commercial et financier، من بعد غادي نزيدو عليهم les frais ديال ال transport ونزيد عليهم les frais d'emballage non récupérables. ماشي récupérables، attention، حيت les frais d'emballage récupérables راه ما اصلا ما كاينش هنا transfert de propriété، ما دوزناش ليه ال produit، هو غير une consignation بحال شكل الوديعه عنده، غادي يردوا ليا. في الحاله فاش ما ردو، فاش غادي نفاكتوري ب 30 فيان، غادي نزيد عليه les frais de commission de courtage ونزيد عليه les intérêts pour règlement à terme. Les intérêts pour règlement à terme هو بحال قلتي البيع بالاجل، مثلا غادي نبيع بواحد المده غادي يخلصني من هنا، كنحاول نزيد des intérêts، وحنا راه كنعرفوا les intérêts راه حرام في الدين. Montant de TVA، باش نحددو ال montant TVA كنديرو ال montant hors taxe fois la TVA. ناخدو exemple، عندنا مثلا ال montant hors taxe غنضربو في 20% غادي يعطيني 200. اذا TVA هنا في هذه الحاله هي 200. ممكن ندير ال montant TTC كيساوي ال montant hors taxe plus la TVA، donc 1200 égale 1000 plus 200. اولا ندير هاد la formule: le montant TTC égale montant hors taxe fois 1 plus la TVA. Donc 1200 égale 1000 fois, entre parenthèses, 1 plus 0,20. Le montant hors taxe, donc pour déterminer le montant hors taxe, اش غادي ندير؟ غناخذ le montant TTC وغادي نقسمو على 1, le taux de TVA اللي هو مثلا هنايا 0,20، يعني تعطيني 1,20. Donc هكا باش كنحددو le montant TTC او لا l'hors taxe. Donc la base d'imposition، غير الاعاده، هي la valeur اللي غادي نطبق، la valeur nette اللي غنطبق عليها la TVA. دابا غادي نمشيو le fait générateur. Le fait générateur هو l'événement qui donne naissance à la dette fiscale du redevable envers le trésor public. C'est le moment d'exigibilité de la taxe. يعني هو الحدث اللي كيعطيك، اللي كيولد الضريبة بالنسبة للشخص، بالنسبة لل trésor public. شنو هو هاد l'événement؟ هو l'opération ديال la vente. Une fois ديال la vente، automatiquement تنولي exigible باش نفاكتوري TVA. وملي غادي نفاكتوري TVA، automatiquement خصني ندير l'opération، نشوف واش ندير نحسب la TVA due chaque mois ou bien chaque trimestre باش نعطي للدوله، في الحالة فاش كون عندي اكبر من 0 او لا كانت تسالهم الا كانت اصغر من 0. هنايا خصنا عندنا il faut distinguer entre deux régimes، جوج ديال les régimes اللي كاينين. عندنا régime des débits، régime optionnel، يعني هذا كيطلب sur la demande. La déclaration de la TVA doit être faite dès la constatation de la créance sur le client, quel que soit le mode de règlement. شرحوها. Donc فاش غادي ديكلاري TVA، اش غدير هنايا؟ انت في هذه الحالة كتمشي لل journal client. الا كنتي خدام في ال programme ولا في ال logiciel، كتمشي لل journal le client، كتحسب شحال ديال les clients عندي كانت اللي خلصوني، soit خلص par chèque، par virement، par effet de commerce او لا par caisse او لا ما خلصش à crédit. غادي نجمع كامل هاد les clients هادو، كيتسموا ونحسبهم، كيتسموا TVA collectée. يعني ما بقاش سميت، ما بقاتش هنايا كنتسنى غير la créance. هذا كيتسمى الريجيم ديال ال débit. اي حاجة قد ما ديبيتيت le client، automatiquement كتسمى une créance sur le client, donc je dois facturer, je dois déclarer la TVA. Deuxième régime كيتسمى régime d'encaissement. هنا la déclaration de la TVA exigible après le règlement du client، حتى يخلص ال client، quelle que soit la date de facturation. مثلا في شهر 1 انا بعت واحد le produit à crédit، mais في الشهر 7 خلصني، donc TVA متى كتكون عندي انا exigible؟ في الشهر 7، ماشي في الشهر 1 selon le régime d'encaissement. Alors que في le régime de débit، لا، انا بعت ليه في الشهر 1 وانا normalement عندي TVA mensuelle، راه avant le 20 ديال le mois février خصني نخلص la TVA. وإلا كنت في ال trimestre، راه قبل 20 في ال trimestre نخلص سميتو، نخلص la TVA. بينما بالنسبة لل régime d'encaissement، لا، حتى تيخلصني le client عاد انا تنخلص la TVA. وغالبا les entreprises كيخدموا ب régime de l'encaissement. ناخذ exemple باش نخدموا فيه la base d'imposition et le fait générateur، نشوفوا فيه هاد les deux régimes، régime débit و régime d'encaissement. Exemple, le 13 septembre, N, la facture établie par une entreprise à son client comprend les éléments suivants. عندنا le montant brut, remise, frais de transport, d'emballage, de montage، وعطاني واحد l'acompte، عطاني واحد l'avance ديال 72 000. Première question شنو هي؟ Déterminer la base d'imposition de la TVA, sachant que le taux est 20%. ملي قلت لك la base d'imposition، يعني le montant اللي غنطبق عليه TVA ديال 20، ديال 20%. شوفوا la solution. غادي نرسمها الطابلو بحال كيما كنديرو في ال comptabilité. ناخذ les données اللي عندي. عندي 300 000 في ال remise، عندي 3000، غادي نقصها تعطيني net commercial. غادي نزيد عليها frais de transport 4600، 12000، ونزيد عليها 28000. دابا غادي نجمع ال net commercial ونزيد لي هاد les 3 frais اللي عندي باش تعطيني ال frais hors taxe. Donc la base d'imposition هي 341600، هي اللي كتسمى la base d'imposition. الا زدت عليها TVA، TVA كيفاش غادي نحسبها؟ غادي ندير l'hors taxe، غنضربو في 20%، وال prix de vente. غادي نجمع هاد les deux éléments، غادي نحيد منها l'acompte اللي عطاني في شهر 8، وغادي يعطيني دابا ال net à payer هو 300 337920. هادشي اللي بقيت كنتسالو. Donc la solution ديال la base d'imposition هي 341600. هذه هي la base d'imposition اللي غادي نخلص عليها TVA، اللي هي TVA اللي غادي نخلص، اللي غادي نفاكتوري ليه، هي شحال؟ هي 68320. نمشيو دابا نشوفو le fait générateur. Préciser la date d'exigibilité de la TVA, sachant que le montant net à payer sera versé le 15-10 N. يعني ملي نقولوا effet générateur، يعني ملي نحدد la date d'exigibilité، امتى كتكون صافي تولي عليا اجباريه باش نخلص la TVA. هنايا sachant que في 25 اكتوبر غادي نتخلص، يعني غيخلصني داك le risque اللي عندي انايا هو شحال؟ اللي هو 337920. Donc نشوفوا le premier cas selon le régime des encaissements. قلنا le régime d'encaissement يعني وقت ما تخلصت، هو خلصنا في شهر 8، le 10 8 تخلص، عطانا 62000. Donc 62000 الا قسمت على 6 غيتعطيني la TVA، او لا ممكن دير 62000 divisé par 1,20 غتعطيك 60000. ملي غدير 62000 غتنقص منها 60000 غتعطيك 2000، وهني هنايا خد direct تقسم على 6 تعطيك la TVA exigible au titre du mois d'août et à verser avant le 20 septembre. هو في غشت عطاني 12000 درهم، donc انا exigible في هذا الشهر، كتولي عندنا exigible باش نخلصها. فاش نخلصها؟ في الشهر الجاي، قبل 20 في الشهر الجاي، لان TVA كتخلص دائما في قبل 20 الشهر الماجي. خصني نخلصها، اخر اجل هو 19. Donc في TVA due عندي 337920، نقسم على 6 غتعطيني 56320. Exigible فاش؟ Au titre du mois octobre، لان غادي تخلص هنايا، الا شفتي تكون هنا في le 25 10 فاش غتخلص، فاش يدخلوا عندنا الفلوس، et à verser avant le 20 نوفمبر، وخصها تخلص قبل 20 شهر الماجي. Donc TVA exigible غادي ناخذ 12000، اصلا هادي راه خلصتها في le 20 سبتمبر، من بعد غادي نخلص في le 20 نوفمبر 56320. Donc la TVA exigible هي شحال؟ هي 68320. Pardon، ماشي غادي نخلص هاد ال TVA، كتسمى دابا TVA facturée normalement، حيت دابا هنا حنا خدنا في l'exemple بحال الا ما عندناش TVA récupérable sur charges. الا قلنا دابا TVA due في هاد الحاله، يعني TVA récupérable sur charges هي zéro. حنا خدينا غير في exemple باش نسهلو، باش ما نحاولوش ندخلو في les détails ديال moins TVA récupérable sur charges، moins TVA récupérable sur immobilisations. اعتبرنا ان TVA sur charges هي zéro و TVA récupérable sur immobilisation zéro، donc عندنا غير TVA facturée. Donc في غشت خلصنا 12000، وفي سبتمبر غادي نخلصو 12000 في سبتمبر، وفي نوفمبر غادي نخلصو 56320. علاش؟ حيت هي exigible في اكتوبر وغتخلص في 20 الشهر الماجي. ونفس الشيء دخل في اكتوبر، خديت l'avance، اذا في الشهر الماجي ديال قبل منه، قبل ب 20 غادي نخلص. Donc TVA exigible ال total ديالها هي 68320. نشوفو ال deuxième cas selon le régime ديال des débits. عندنا TVA sur acompte، بحال بحال 62000 غن diviser par 6 غتعطيني 12000. Donc exigible au titre du mois d'août et à verser avant le 20 سبتمبر، خصها تخلص قبل 20 سبتمبر. نشوفوا 337920 divisé par 6 تعطيني نفس ال montant 56320. Mais في هاد le cas شوفوا معايا، exigible au titre de mois de facturation. حنا درنا ال facturation امتى؟ درناها في le 13 سبتمبر في l'exercice درنا، الا رجعتو درنا في le 13 سبتمبر فاش عطينا الفاكتوره. اذا هنا فاش كتولي exigible، دخلات ال comptabilité عندي انا فاش دخلات، فاش درت la facturation كتولي عندنا exigible. Donc في سبتمبر، في 13 سبتمبر درت la facturation، donc à verser avant le 20 octobre، donc قبل 20 اكتوبر خصني نخلص، مع العلم انه راه مازال ما خلصني، هو ما يخلصني حتى ل 25. اذا دابا شفتوا الفرق ما بين le régime des encaissements و le régime ديال le débit. دابا غنمشيو نطلقو نفس ال total بالنسبه ل TVA due. دابا نمشيو نخدمو على le taux و les déductions. بالنسبه les taux de TVA عندنا اربعه ديال les taux، عندنا 20%، 14%، 10% و 7%. هادو خصنا تحفظوهم. بالنسبه ل 20%، la plupart ديال les biens ولا les services ben sont soumis au taux اللي هما غير تابعين داك le taux réduit ولا exonéré، هما 20% fixé عندهم 20%. بالنسبه les taux réduits نبداو بالصغير، 7% هما les ventes de livraison portant sur l'eau livrée aux réseaux de distribution، داك الماء اللي تنعطيو للمراكز ديال التوزيع تاع الماء الصالح للشرب. عندنا les prestations d'assainissement، يعني الخدمات ديال الصرف الصحي. La location de compteur، فاش كنكري واحد ال compteur ديال الماء ديال الدوله ديال الماء. Les produits pharmaceutiques 7%, les fournitures scolaires تا هما 7%, le lait en poudre, le savon de ménage. هادو كيتحفظوا، هاد les opérations كتعرفهم، وبالتجربه فاش كنكون خدام بال comptabilité كتعرف هاد les taux. عندنا 10%، عندنا les opérations de fourniture de logement réalisées par les hôtels كيفاكتورو 10%, les conserves de sardines 10%, le sucre raffiné 10%, les pâtes alimentaires 10%. هاد les chauffe-eau solaires كانوا في 2014 كانوا 14%، دابا نقصوا منهم، داروا فيهم 10%، ربما باش يشجعوا، على حسب يشجعوا سميتو البيع ديال هاد les chauffe-eau هادو. Les opérations financières 10% بحال الابناك. Les opérations de profession libérale à caractère juridique تا هما، قلنا les professions libérales عرفتو شنو هما، 10%. 14% دابا les opérations de transport de voyageurs et de marchandises، يعني داكشي normalement transport en général ديال les voyageurs ولا ديال السلعه ب 14%. L'énergie électrique, les prestations de services rendues par tout agent ديال l'assurance او لا le beurre، يعني دوك الخدمات اللي كدير في الشركه ديال l'assurance كنخلصوا عليهم 14%، او لا le beurre، يعني الزبده كتخلص عليها 14%. Donc هادوك هما اللي دابا حاليا هما اللي عندنا 27 10 14%. بالنسبه لهادو 7 و 10 كيتسموا les taux réduits، الاخر كيتسمى taux normal. غنمشيو دابا les déductions. Déductions شنو هما؟ هما فاش اي سميتو اي client, pardon, اي entreprise عندها الحق تريكيبيري TVA qui a grevé ses achats. يعني انا ملي غادي نبيع واحد le produit كندير la facturation TVA، mais قبل ما نخلص la TVA due، اول حاجه خصني نريكيبيري TVA que j'ai payée. علاش؟ Parce que je suis une entreprise assujettie. نشوفوا les déductions. Normalement, le droit à déduction est généralisé à l'ensemble des dépenses engagées par l'entreprise. يعني داك نقص ناخذ la TVA ديالي، انا نريكيبيري TVA تقريبا généralisée pour l'ensemble ديال les dépenses، دوك المصاريف اللي كنديرو في l'entreprise. Cependant, sont exclus du droit à déduction هاد les opérations. عندنا les achats des biens et services non utilisés pour les besoins d'exploitation. درتي les achats ولا خديتي شي خدمات غير ما دخلش في l'exploitation ديال الشركه. L'acquisition des immeubles et locaux non liés à l'exploitation، يعني خديتي واحد العقار ما دخلش في l'exploitation، ما كتريكيبيريش TVA ديالو. Les dépenses de carburant non utilisées dans la production, l'essence, le carburant اللي كناخدو ما غاديش تريكيبيري على ال TVA، sauf الا كنتي entreprise ديال transport, oui كتاخد كتريكيبيري TVA ديالو حيت هو داخل في l'exploitation. Les frais de mission, de réception et de représentation واضحه. Les achats de prestations revêtant un caractère de libéralité، هاد les achats تا هما ما كان donc ما كنريكيبيريش عليهم la TVA. L'acquisition de voitures de tourisme ولا les véhicules de transport، يعني خديت طوموبيل par exemple, à l'exclusion de ceux utilisés pour les besoins de transport collectif des personnels de l'entreprise. يعني ملي كناخذ انا واحد ال véhicule de tourisme par exemple، ما غاديش نريكيبيري 20%. شنو 20% في هذا ال matériel؟ راه بزاف. افترضوا مثلا خديت انا ب 10، ما خديت مثلا ناخذ مثلا 20 مليون باش خديتها، غادي نضربها في 20%، غتعطيني واحد le montant. Donc هاد le montant, donc je n'ai plus le droit de le récupérer, sauf الا خديت واحد ال matériel اللي غادي نخدمو في transport collectif ديال ال personnel d'entreprise، هنا عندي الحق باش نريكيبيري 20%. حيت علاش؟ حيت داخل في l'exploitation. Les opérations de vente et de livraison portant sur les produits, ouvrages, articles taxés هذا au taux spécifique بحال les vins, l'or, le platine, l'argent، هاد les opérations تما ما كتريكيبيريش عليهم la TVA. الا جينا نشوفو في les déductions اللي عندنا، عندنا ثلاث الانواع تاع les déductions, mais avant نشوف هاد la remarque: pour les achats dont le montant dépasse 10 000 dirhams et non justifiés par chèque barré non endossable ولا effet de commerce ولا virement bancaire ou par procédé électronique est limité à 50%. يعني فاش كندير انا واحد l'achat كنخلص، ما خلصش لا بشيك لا ب l'effet de commerce لا vraiment لا ما درتش virement، ما خلصش ب carte crédit par exemple, donc في هذه الحاله اش غادي كان عندي le droit باش نريكيبيري غير 50%، غادي نريكيبيري تاع la TVA. في هاد les déductions عندنا ثلاثه الانواع ديال ثلاثه, trois types de déductions. عندنا les déductions. Et totale si l'achat est réalisé pour une activité soumise à la TVA. ملي كنقول déduction totale اش كتعني؟ هو ناخدو مثلا خديت un produit ب 1000 درهم، TVA ديالو هي 20%, donc هي 200 درهم. Donc انا j'ai le droit de récupérer la totalité ديال TVA، هي 200, 200%، انا récupérer ها كلها، تسمى TVA récupérable sur achat. عندنا la TVA est nulle si l'achat est réalisé pour une activité non soumise à la TVA. Par exemple, خديت واحد la voiture de tourisme, donc في هاد le cas, normalement TVA هي 20%, donc j'en ai plus le droit de récupérer هاد la TVA. علاش؟ حيت هي ما داخلاش، la déduction est nulle لان l'achat n'est pas soumise à la TVA. La déduction est partielle. يعني كناخد فيها غير واحد le pourcentage. Si l'achat est réalisé pour les activités soumises et non soumises à la TVA. فاش هنا فاش كتكون عندي الحاله des activités مخلط، l'entreprise كيدير des activités هما soumises à la TVA et non soumises à la TVA، في هاد الحاله كنحسبوا واحد le pourcentage كيتسمى ال prorata، اللي هو هاد la formule. كناخدو le chiffre d'affaires imposable TTC اللي هو خاضع لل TVA، غنزيد ليه ال chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction، يعني داك ال chiffre d'affaires, les ventes اللي درت لي عندهم avec droit de déduction, plus la TVA ديالهم، وغنقصو على ال numérateur، غادي نشوفو شنو هو le numérateur, plus chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction plus chiffre d'affaires hors champ d'application de TVA. هذا هو ال prorata، يعطيني واحد le pourcentage غنحسبو هذا العام. مثلا خرج ليا فيه مثلا خرج ليا 60% في هذا العام، donc في العام الماجي غناخد TVA récupérable غادي نضربها في 20% وال montant اللي عطاتني غادي نعاود نضربو في 60% اللي عطاتنا. هذا هو اللي كيتسمى اذا عندي الحق ن récupérer غير 60%، ن récupérer غير هاد le pourcentage اللي كنحسب بال prorata. Donc شنو هو le numérateur fois 100؟ Le numérateur هو هذا اللي في البسط، يعني chiffre d'affaires imposable TTC plus chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction plus TVA fictive. هو اللي كيتسمى le numérateur. ناخدو exemple ديال la déduction هنا باش نشوفو هاد ال prorata كيفاش كتحسب. Au titre de l'exercice N, le chiffre d'affaires d'une entreprise soumise à la TVA se présente comme suit. هادو هما les ventes اللي دارت. Ventes soumises à la TVA يعني 2 millions de dirhams. ملي تنقولوا 2 millions de dirhams، يعني هنا l'entreprise خصها déclarer mensuellement حيت ال chiffre d'affaires فايت 1 million de dirhams. عندنا les ventes exonérées avec droit de déduction، هما les ventes اللي دارت avec droit de déduction, ventes exonérées sans droit de déduction, ventes situées hors champ d'application de la TVA. دابا باش بغينا نحسبوا ال prorata، نرجعوا la formule نكتبوها fois 100. Donc غادي نحاول ناخذوا المعطيات. عندنا ventes soumises à la TVA هي chiffre d'affaires imposable TTC، يعني 2 millions fois 1, le taux de TVA اللي هو 20%, plus vente exonérée avec droit de déduction 900, plus 900 fois le taux de TVA باش تعطيني la TVA fictive. يعني عندكم هنا غنخلي ال numérateur plus chiffre d'affaires exonéré plus les ventes situées hors champ d'application، وغادي نضربها في 100. الا جمعت الحساب تعطيني 3 millions 480 divisé، هنا le numérateur راه هو هادشي اللي كاين في الفوق، numérateur كيساوي هاد البسط، يعني 3 millions 480. غنزيد لها عندي 600 mille plus 1 million 400 تعطيني 2 millions fois 100. Donc 3 480 000 divisé par 5 480 000 fois 100 غتعطيني prorata اللي هي 63,50. Donc, la remarque, cette entreprise n'a le droit de récupérer que 63,50 de la TVA qui a grevé ses achats au titre de l'exercice N plus 1. يعني ماشي هذا العام، في العام الماجي فاش غادي نطبقوا هذا ال pourcentage باش ن récupérer و la TVA. وقت ما حسبت TVA، داك ال montant تاع TVA récupérable لقيت نعاود نضربوه في 63.50. Donc دابا نحاولوا نطلقوا نخدموا على liquidation, recouvrement، يعني غادي نحسبوا TVA due اللي غادي نخلصوا للدوله ونمشيو نخلصوها، mais في la séance prochaine ان شاء الله. وكنتمنى. بنا توفقت في الشرح. ان شاء الله في الحصه الماجيه غادي نكملوا على liquidation, recouvrement ونشوفوا la régularisation ديال TVA وناخذ des exemples. Donc السلام عليكم.